Минең башкорт телем. Көчле, Бай, рухлы, нурлы, моңлы, ябай, Матур. Минең яраткан телем. Халмы. Беләңме нидә бүген көн? Беләм, башкорт теле көне. Хамагы. Беләңме нидә бүген көн? Бүгін башқұрт тілі күні, біз башқұрт тілінде сөйләшергә тиешбез, һәм яратырга тиешбез үзебезнең телебезне. Халкым теле миңа хаклык теле. Унан башка минең илем юк. Илем билмәк кенә телем билмәк, иле юктан гына теле юк. Халкым, һәм беләңме нидә бүген көн? Беләм, әлбиттә. Бүген 14 декабрьдә Белем Республикабызда башкорт теле көне. Рәсми датаһын 2019 елда Радий Хәбиров раҫлаган. Иң төп максаты башкорт телен һаҡлау, үҫтереү һәм беҙҙең киләсәк быуынға бәйләү. Беҙ дә үҙебеҙҙең башҡорт лицейыбыҙҙа уҡыусыларға ошо фекерҙе еткерергә тырышабыҙ. Төрлө саралар үткәрәбеҙ, яҙыусылар менән осрашабыҙ, төрлө этнографик диктанттарҙа ҡатнашабыҙ. Мин һеҙҙең менән риза. Бөтә әле безнең ҡулда беҙ булдырабыҙ.